biök këlë. Raan biök këlë. We cakë bɛ muɔ̈th kuan ke Col Mabiöör Kuur ke ka rin. Kööl wɔ cï wɔ kɔ̈th wɛl Santa Anyidi. Wär akööl wɔ ke Col ke cɔl Amayɔk ku yen ye dhiam dhiam yen ke Col wɔ thïn wɔ cu wan wɔ cï nyïn ke diäk acu bï looi wär akuɛc. Ke kaar ba lueel aya lɛc, ke kaar ba gɔ̈ɔ̈r wek, ke gɔ̈ɔ̈r raan röt deŋ cï gɔ̈ɔ̈r abuk lueel. Alɛc buk yiɛ̈n wek aya lɛcduɔ̈n ke we ye kɔc dhïc cï wɔɔk dɔc piŋ cɔl yen cu lueel ë kööl tueŋ ɣɔn raan cɔl Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ Tök. Wɛ̈t Ajak akën bï ya wɛ̈t ë yetök, ku ka kën bï pial ënɔŋ week në ke yen wek dɔc piŋ, nɔŋ ë riäŋ cï tuɔl ënɔŋ wɔɔk, ana ye kakë piath ke we ye tɔ̈ cïn kööl töŋ yak wuɔ̈ɔ̈c ënɔŋ wɔɔk. Alɛc kaar ba gam. Raan tueŋ cï kɔn nɔŋ kuɔny ënɔŋ wɔɔk ke yen Ajak raan nɔŋ ajuɛɛr kenë wɔɔk, ku jiël wël abɛ̈i, ba dhil piŋ riɛm tɔ̈ paan ë kɔc. We mama ke cïn kɔc ë gɔ̈k, ku na nɔŋ raan töŋ cï cööt ë bäkë, kɔc aa nuan, ke we jal bɛ̈n thïn, kënë ë biäk alɛc ënɔŋ raan cït Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ Kɔ̈u. Ë wɔ kony, go wɔ yiɛ̈n ke cɔl lek, lek ke taanë ya, karaton lek acï bï bɛ̈i. Ë kuɔny tueŋde. Kuɔny rou, ë aŋiɛth nhial mac, yen ke raan cï bɛ bï bɛ̈n, kënë 70. Wën ë paanden aye paanda ke 357. Ë raan kuɔny rou, raan kuɔny diäk, ë Yär Adan Maal. Yen ke raan kuɔny diäk, ke wɔ yiɛ̈n jënë ke rou, ke paan Amerika. Aye paandɛn ë ka 94,000, yen paandɛn. Raan dhïc, ë raan ye cɔl Acol Kɔn Jɔŋ Kuc, yen ke ber wɔk tɔ̈ wan yen ye kööl yic. Yen ke wɔ bɛ yiɛ̈n 70. Raan cɔl Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ Kɔ̈u ye kɔ̈u bï ber ɣɔn cïn wɔ yiɛ̈n lek ke wɔ bï yiɛ̈n këëth. Ku ka cie kööl tök ënɔŋ en ë tɔ̈ ke riääk rɔt. Ku ka cie ya diɛɛr ënɔŋ en. Ë ya kuɔny ë baai, ana nɔŋ tëde luɛ̈k en baai thïn, ye tök adhil bï looi. Kënë aya lɛcduɔ̈n. Ye manë, Gän Jamus ë wɔ yök, kënë company ye cɔl Ariɔp. Ariɔp company, ku yen ka ŋäär en abɔ̈ kënë Deŋ Akuëi. Ku kek aa kɔc ye röt gam ënɔŋ wɔɔk, na nɔŋ këde nuan wɔɔk ayï ke dɔc laar biic, ago nɔŋ kuɔny ë dhɔl juëc. Raan tɔ̈ kënë yen Gän Jamus, ë Samuel yen ka tɔ̈ kënë yen, yen ë mony ë Tiria yen ka tɔ̈ kënë yen. Na ye ɣɛn ë raan jam ɣɔn week ë man ë dɛ̈ɛ̈n la wënde yönö. Ë na tɛ̈kë ke ye kɔc ye wɔɔk kony ke yen ka cïn kek röt lɔ gam, ku bï jam ë rötda, a wɔ yiɛ̈n këëth dolar, acï them kɔ̈u ya bï wɔ miɔɔc dolar cï manduɔ̈n. Ë biäk alɛc ënɔŋ week, ku ka lëu ba lɛc dït ba jäl bɛ gam röör ajäl arou, ku nyïïr aya diäk. Mony bï acï mony tɔ̈ baai tënë acï jɔu ku aröör aya rou. Ku mony bï ye mony tök, ku nyïïr ka ya diäk. Ajäl kuc, ku na ye thöny ka ke manë, ka dur ke guɔ ke gut bï thönyden bï luk. Ku na ye kuɔɔny ke ya lueel ka we dhäŋ wen anɔŋ kɔ̈k cï wël a jɔn yïn. Ke we bɛ̈r ke röt mar thïn pïu akën thok wɔ cï ke cɔl doda. Ë bɛ̈n paan ë cɔl Juba ku yen ka wëër ë wɔɔk arëët. Riɛt yen tek ke riɛt duɔ̈n bï ye kööl yic. Yen acak pïïrda tɔ̈. Ke pïïrda ë tɔ̈ ke cï jäl bɛ tɔ̈. Go wël ë keek, ku we, ke yen wɔk bï jɔt. Ee kë ca yiɛ̈n wɔ miäkduur yuku cɔɔl ënɔŋ wek ke ye cäi. Ayuku jäl bï tɛɛc ca party thok, agoku thär tuŋ ke rou muk thuɔl ë yaduɔ̈n. Jëmda ë yï la teŋ, ka ca ke cïïr kä, aka ka lɛɛc ku ka lɔ. An kuc, an, aluel anɔŋ kë ye dhuö, bï ya dhuk bï a lɛɛc, ayakë cɔl ŋö, ye cɔl ŋö accountability. Ë ba jal lueel aya, ë dhuk bï wɛ̈r cï bɛ̈n ënɔŋ ɛn, kakë abɛ̈n ënɔŋ ɛn, an, ke ke dɔm ë cindiɛ. An, ke ke bɛ bï luɔi ë cindiɛ. Athan ta ciɛ̈n tɔ̈ aya ke dhil miɔɔc ago ciën kë lɔ tɔ̈ raan kɔ̈k. Ë ya wäär mamada, ë rɔt gam ënɔŋ wɔɔk ku ke wɔ yiɛ̈n Thɔn Makec. Tïŋ Kuɔldït. Ë mamada. Mamada wadhia acie man raan tök. Raan kɔn. Nya Kɔɔrdït. Dhil ba cɔɔl a mama, ke ka rin piɛth ënɔŋ ɛn, ku na ŋic lueel ke ye ŋa, ke nyan Kɔɔr. Ɣok kënë aya lɛɛc ënɔŋ en ya, wäär an, ë cï jam ë radiyic, ku dhil ba lueel, ë wɔ wɛɛc man week wɛ̈tden ye lueel yen wɔ yiɛ̈n Thɔn, ë ye lueel wei thön. Bɛ̈r ɛn ë bï yök wɔ wɛɛc wei thön, can ë rɔ̈m cïn wɔ rɔ̈m ë pïu, ku cuku ye thön. Ë ka tiam wɔɔk, ë wɛ̈ɛ̈r apiɛth en. Man rëër wɔɔk, kɔc ka bï dhiac ke ber wëlken tääu. Kënë ë bɛ̈ny ë Duk kënë. Kënë ë diktor. Ka tɔ̈ kënë wɔɔk, bɛ̈ny ë Tuic yith ë jäl wäär ë riaar ë ka juëc ë kɔc nuaan, ku wɔ wadhia wɔ ke tɔ̈ ke pïu ke yic, ana tɛ̈ wën, ke ka nyuc yï lɔ, ku wɔ cï raan man raan. Ku dhaman ë këden an raanden ëmën an ya luaŋdɛn ë ke kony. Ku ke ka nɔŋ riɛɛr ë köölë, yen ë lëu bï nɔŋ kë luelkë, ku bï nɔŋ kë loikë cï man yen ë kek tɔ̈. Të töŋ apiɛth ënɔŋ wɔɔk. Ku luaar raan ye cɔɔl Aguër Wäl Bul ë yök awär yiic, ë wɔ bï yiɛ̈n lë. Ku jiël ya biskuit, biskuit akën piŋ cï caat, adhi bï nɔŋ rin cɔɔl rem ke ye. Ë mɛnh Ajuŋ, acï bï looi, aku ke yök kɔc ke kɔc tɔ̈ kɔc wëër, go ke gaam. Ë yic thiaak aye ke yiɛ̈n wɔɔk. Ɣɔn dhiac ɣɛn cöt, ba wɔ piŋ, ba ye cï rïr raan tök, cï rïr nyïïr ke pɛ̈i, ku acï rïr wät ke pɛ̈i. Ë buk wɔ cin maar yen ke riɛɛtde. Kë tueŋ alɛc arëët. Alɛc arëët tënɔŋ kɔckuan kaŋ cï kɔc kën wɔɔk, ku alɛc arëët tënɔŋ mïth ke ba cï röt gam bïk paanden bïk luɔi. Ka ne gam rɔt, ku we cuk lec arëët piŋ cï wek cɔ̈t apiŋ. Në dhaman gɔl ë lon kënë, raan ë riam miäkduur paande. So, kë kën dek cäi, ku bɛ̈n cool tën abï du cien pei, kë cïn kënë cäi. Kën wäär cï wek dhil them, we Ajaŋ Deŋ Cöŋkɔ̈u, ku jɔl a nyïïr në cï ke lueel ya Ŋeth, ku Yäär Kuacol, ku yï Gän Jamus, ku jɔ yïn Deŋ Akuëi, we cï kɔc kën wɔɔk, we cï luɔi cuk lëu. Yïn ka cïn aŋ tëthiin cï ba cï riɛl. So ba ëmën pïu acï röt geer, alök ke lɔ piny. Ku yen ë kë kɔɔrku, ku yen kë yeku nhiaar, ca buk röt dhil gam, ku baai buk dhil luɔi. Ba kënë, yen ë kë tɔ̈ ka kënë. Ku ɛn ŋoot ka thiëc kɔc ye kaman, yïn bɛ̈ny Ajaŋ Deŋ Cöŋkɔ̈u, lɛ̈k mïthkuan ka ɣer tɔ̈, aɣer tëtï, bïk ke cin mat yïn, ku bïk wɔ kony, ku buk tiɛŋ kën buk dhil looi. Can bï tiek bï dhil thök, ago pïu, ago cië ba bɛ̈n baai, ago baai go cieŋ, ago raan niɔp cï ba jäl, cïn të dɛm ben bä la thök. So mɛn kɔc atɔ̈ cï riic, ku käŋ aa ril yic. But ë piath can bï kɔc gam bï baai looi, bï baai, bï kɔc aa supported, kɔc ë luui. Mïth acï röt gam bï dhil luui. So ɛn Joseph Ayok Dau, bï ke bɛ̈ny Duk County Youth Association in Jonglei State. Thank you. We cak bɛ muɔ̈th, we wɛ̈t ë ka cie, we anyïr ë ka cie tɔ̈ ɣer. Piɛth ba röl da piny. Ɛn cï Sultan ë ca leec ka cï ke luel kedhie. Wɔ naŋ kë ye cɔl accountability, wɔ kɔc tɔ̈ thiek kɔ̈k. Wɔ wadhie, wɔ kuan raan wääc. Wɔ naŋ yic mariir ke yuir. Wɔ naŋ yic kɔc kɔ̈k ke loi other businesses ken. Ka cï ke pol. Awel pia awel agut cï baai tën man Bor man alɔr man anɔŋ kɔc pol chairs, ku anɔŋ kɔc pol 14, ku anɔŋ kɔc pol dumna. The same in Australia. Ku kɔc ke anɔŋ their own mind they have on this plot. A ignorant too. Yek yök cït ke cie këde raan ë rac yök, maybe you are bachelor or cie diɛɛr dhatu tiŋ ca thiaak kënë meth, lë bï lɔ no. Other people kɔc juëc maybe a kɔc ken acï ke jɔ̈ɔ̈r ku jɔ raan la bɛ̈n, nyïï ke bï bɛ̈n kaar ke röt, raan niɔp ë jäl döŋ. Ke wɔ röt gam alë ba paande jɔl lɛɛr Mangala, alë ba paande jɔl lɛɛr të ca tak, but naŋ Mathanya lueel, kɔc ɣɔn run athän 1964, 1961 ɣɔn rëër Mangala. Yeŋö cïn en kuan töŋ döŋ Mundari ku cïn kuan töŋ tɔ̈ Bari? Ë piɛth Mangala. Yeŋö cï kɔc kuɔ bɛ̈n la dhuk? This is the first question I asked my father. Baba pïïr, ca thiëc, ca yɔ̈ɔ̈k lueel lɛɛr mïth Mangala guɔ thiëc question kën. Ɣɔn run ɣɔn lëu Mangala yï yïnde. Go lueel ye something years. Guɔ ja thiëc kɔc ɣɔn tɔ̈ Mangala cï lueel looi, ku ka ye ɣööt ken looi. Yeŋö cï ke bɛ̈n la jɔr la bï la dhuk baai? Bï la dhuk paan ɣɔn. Ku yeŋö cïn en kuan töŋ döŋ, nɛn kuan töŋ cï döŋ ye lueel kuandɛn acï döŋ Dor, acï döŋ Mundari, acï döŋ, go lueel ka liu. Go lueel that problem acä lë ban lɔ. Lë ban tɔ̈ wën kɔc niɔp, and then I have to give naŋ ɛn small energy lë ban lui, lë ba gam. Yen ka cɔp bɔ̈, kuan nɛŋ të diɛn luɔi ɛn. Kuan bɛ̈n thiek kɔ̈u tën, can aguɔ rɔt bɛ̈n gam bï lon. Ku ke yen cök other brothers of mine aröt gam, kɔc kɛn ka ken loi kek, ku ŋɛc business acï close down, sake of the home. Bï kɔc diɛŋ tɔ̈ bï ciek be kaar, because rok ë rok. Wacë kɔn kɛr Guɔl Yär. Wa nyic Guɔl Yär. Ë paandɛ tɔ̈. Anyicku wään thɛɛr. Na lɔ ba yïn, lɔ bï kaman bɛ̈n paandu ka gɔŋ ke kamandu, ku yïn cï rïïdï, acï thii yen cɔl cieŋ rïïdï. Ku nɔŋ ajël akɔ̈k cieŋ cï lɔ kënë kɔc, lakë man, mïïr man, acie ke rɛɛc. Na dɔm ku nyakö, ku lueel an, gɔu yï ke ladhim bï nya lueel ka ca gam, ku na rɛɛc nya en ka nɛ. That's what happening. Ku kaka acie kɔc cɔk kök, acie kɔc niɔp kɔ̈k cɔk kök. Na lɔr ke cïn kɔc bï kɔc niɔp kun bï la gël, ka ŋuɛ̈n rɛɛr. This why ye wɔ röt gam, ku wɔ ye kɔc ke wɔ ye röt thii tɔ̈, wɔ röt cɔl röt thii, wɔ röt gam bï ka cït ka ke cïk bï happen to our brothers and sisters. Pale ë pale, the same Mangala. Acï them man, aluek acï ŋa cuɔi, ku yek pɛ̈i ke de pɛ̈i ke diäk. Why do you go? Cï ŋuɛ̈n rɛ̈ɛ̈r ba lɔ tëër. Acuk gam wɔ kɔc ke. Ale wɔ tiaam miäk abäk tïŋ. And I believe acï wɔ bï tiaam, because nɛŋ wek köŋ cak yen wɔ, cï wɔ yen aŋö. Ka ŋɔŋ lui piny, ku aŋɔŋ bɔ̈ nhial, aŋɔŋ bɔ̈ nhial yen ril yen aŋɔŋ piny cɔl lui. Yen kë lë ba lueel, aŋɔŋduɔ̈n ë ril tor, because kë ye lom miäkduur. Kë ye bɛ̈ɛ̈i miäkduur, ë yen lui agut cï dhaman, we cak leec, we nyïïr thii, tik yen baai looi. So we cï baai looi. Paan yen moc dek thïn, ku piɛth tik, acie riääk. Ku paan yen tik dek thïn, ku piɛth moc, ke paan acï riääk completely. So kaar ba lɛ̈k we, we röt thii, cak röt wɛ̈ɛ̈r diäär ke cieŋ baai, ke cieŋ paan Bor. Buku jɔl a tïŋ, this is the history. Disaster ë ya history, ku ke ya remain like that, ku your name will be remain there where you could record it. And then one day, tomorrow, ke record abï lɔ in a jak, and that's what I want. Promote the unity, ku kë loi ku tënë unity. Ɛn muɔny Tui, raan ë muɔny Duk, ku kɔ wa cï cï tënë bɛ̈n, ku wa cï röt gam wa kɔc Jonglei State, wa cie kɔc ke Bor County, wa cie kɔc Tui East, wa cie kɔc ke Duk. Tomorrow, wɛ̈t ke Nuɛ̈r abï bɛ̈n, any message ka ba lɛ̈k wek. So that thing need more abï bɛ̈n, ku kë cïk thiëc, whether naŋ services. Naŋ kë cam. Naŋ kë cam, wala cïn kë cam. Ku ka cï cuk lueel, acuk campaign tɔŋ kɔc mïth bei, that wɛ̈t ke Nuɛ̈r abï bɛ̈n, ku bï bɛ̈n ke which number cuk nyic tomorrow abï ke nyuɔ̈th wek, because now they don't fear ke cï kɔn bɛ̈n, ku acïk tïŋ baai ë baai. Bor a Bor. Ka rin ke Bor acï ke define. Bor ayï kë cɔl peace. That's how they call it. Very simple. Peace, only peace. Yen luel ka ke rin ke ciek ke wek because of water. Piu ka peace tɔŋ wɔk. We cak muɔ̈th. Ku nyin tɔ̈ wɔk. Yen ke nyin ne bï nyaŋ ke kën. Nyaŋ ke bɔ̈ yök ënë ne të thiɔ̈k. So kɔc cuk bï tɔm looi wɔk arɛ̈ɛ̈r ë nyin piu yïk. Kë buk looi yïn Ajak. Riɛɛrdu yïn kɔn riɛɛr, wël yï ke lueel yep tɛ̈n a rit tɔ̈ rit a kɔ̈k kɔ̈k yum piɔ̈ɔ̈th kuc kënë yï guɔ̈p kuc raandä. A wël yï ke lueel, na kɔn piath. Na thiëc raan thok raan cuk thiëc la bä raan wël kɔ̈u raan kar cökde. Kɔn ku nhiaar wɛ̈ɛ̈r, ku yïn kuc raandä guɔ̈p. Ku ɣɛn raan cɔl Akuëi, kuën ë mac, kuën ke raan wäär cɔl Gïth Jɔŋ ku lec kënë. Wään ɣɛn ayök ya ye cïn lec dhuɔɔŋ yïn cɔl geeth, ke ye ŋö? Guɔ la wet piny, liɛɛt, ku laar ba kën dhie thiöŋ ku bɛ̈ɛ̈i bei. Yen ka raan cɔl geeth wäär. Ku acie ya pur, alec. Kë buk looi yïn Ajak, ku yïn raan daai. Nyïïr ka juëc man ënë. Ku nyïïr ka juëc në kony, kony ke wɔ. Jɔl a yïn Ajak. Jɔl a kɔc tɔ̈ baai ënë kɔ̈k ka kuny. Cï man ke kɔc Ajak ke piŋ. So we yï we yöök ku lëu kɔ̈k, man ke röt. Wo bɛ tuɔ̈c kɔc jël. Yen a jël paanduön raan tɔ̈ baai Amerika, kɔckuön ë tïm tɔ̈ Amerika. Yïn cuk wëu ajël ke yen kɔckuön wëu juëc. Ku lɔr ba ɣöt jur Juba. Ku jël ke cɔl jël, ku jël kɔc cït kɔc ke lɔ Amerika. Jël ke waan. Yöŋ yïn baai tëkic. Aya luel awuɔ̈k ke duke ber yen, ke duke ber yen kɔckuön ke yen ke wɔ buk baai lök pïïm, ku buk wɔ kɔc döŋ ke, buk wɔ baai lök pïïm. Ku bï la dhur. Ku bï la dhur. Na lök ɣɛɛr ka bɔ̈. Cän të lei, ye cɔl të lei. Acïn raan ë cuɔɔth dhëŋ tëde. Ku na wän Jɔŋlei ëmënë, buk wään buk cuk wën piu. Ee ke ciir cï man Makɔl, wëu Makɔl piŋ ɣɔn ye wut, lɔ ke yen ë yuïr thïn. Ku ɣɔn cïn ë bï wään, yen ke cïn abaar man ke cɔl bar Makɔl. Ë cï bar ë ciɛny alë cï bar ë tom bɛ̈n la cï ke diäŋ ë ɣööc ke likë. So, ya yök alë, kuɔny ku wook. So, kɔc aa röt support kedhie. Ai, cï man lui wok piu ɣän ke bɛ̈ny kony baai. Mathiaŋ Anyɔr, ku raanduön ë cɔl Abiath Noon. Awï mɔn. Bänyken atɔ̈. Bänyken atɔ̈ rɔŋ wɛɛr, ka cɔl ŋö? Samuel. So, awï bɛ bɛ̈n miäk, kööldɛn. Acï bɛ bɛ̈n miäk, awï bɛ jam. Ku nyin rɔt jam ke cin tän ke bɛ̈n kööl. Can ke nyin looi ke diäk. Nyin lɔ ka nɔŋ ë nyiëŋ. Kek acie piëët. Ku ɣɛn piëët. Këror raan cim dhok nhial. Wën de Malian. Wën de Malian, ku rɔt dɛɛr aye bï ku jël wïc yen guɔ lɔ këror raan cim dhok wɔ miöt wëri. So, ka ke yïn Ajak, aka ke baai. Këror kë raan kan cim dhok, ke ke jal ŋic akööl, ë raan ke raan cim dhok. Aguɛi wëri, aguɛi. So, ke yï ku lueel ke. Ya ku dït. Luɔi wɔ support. Ke buk luɔi support akër. Wɔ cï kɔn jäl paani. Ënë paani. Acie wɔ gum thïn. Ë raan jam wɔ yï. Ala bɛ̈n wär awäät. Wɔ cï jäl baai ënë. Abï ca bɛ ŋer ke yök ke piu ke len na wär anyiɛc ke. Ku ke ca bɛ bɛ̈i piu yen. Ee kërë piu ke kë riɔ̈k Jɔŋlei abï wɔ thou enɔm. Ku wɔ cï jäl. Yï këror akɔc cim dhok yak raan lɔ bï kaar rɔ bï thou ëtök. Ku cu jak wɔ cin. Yï nyaŋ në böönë, ku jäl wɔ dhom. Nyaŋ adë ka cï raan cɔl raan daai, adë ka thër dhiëth. Kɔc duɔ yup lec. So yïn wek, wek cuk ë leec. Luɔi ë të akuëëc. Luɔi ë të bɛ̈ny. Luɔi ë të lon ë yï këror yï nyaŋ. Acï akudït yï Gäräŋ Anyiɛth. Acï looi thɛɛr. Ku lon yï Ajak. Acï raan lɔ lon ŋɛi. Acï Gäräŋ kudun thɛɛr. Through effort cï wɛ̈t thii cïk looi. Yeah. Në ke cak tïŋ të tɔ̈ ɣöt thïn tï. Pïu aake pek ke mɛ̈ɛ̈r yak tïŋ ke jök tï, ku man pïu adhu piny, acak tïŋ, kueer acï be tɔ̈. Köölë they have managed bï ke nyin ke diäk thiëëk. So nyin ke diäk adöŋ, aye miäk abï ke dhiɛŋ guaar piny. It's what we want. Ake nyïïr ke Jɔŋlei ka. This life. Nyïïr ke Jɔŋlei. Ka jal thïn, kam ya SPLM, SPLM office ku jɔl la paan government. Ka tïŋ cäär ë nɔm tïŋ, ku tënë wään aye pek wäthäär, pïu man acï tïŋ.